Geçen yıldan kalan az da kullanmış olduğunuz o öksürük şurubunu yeniden kullanabilir misiniz? Yani öksürük şurupları açıldıktan sonra ne kadar süreyle kullanılabilir? Öncelikle kutunun üzerindeki son tüketim tarihine dikkat etmemizde yarar var. Bu tarihi aşmadığımıza emin olalım. İkincisi, ilacı açtıktan sonra 3 ay diyebiliriz kullanma süresine. Çünkü açtığımız zaman ortamdaki ısıdan, ışıktan, nemden, hatta mikroplardan kolayca etkilenebiliyor. Ve bu nedenle ilaçta bozulmalar meydana gelebiliyor. Kullanacağınız kişiyi hastalandırma potansiyeline sahip olduğunu unutmayalım. Bir takım sindirim şikayetleri görülebilir. Bu nedenle ilacı ilk açtığınız anda bir kenara o tarihi lütfen kaydediniz.